Dan kita juga mudah-mudahan dengan perbincangan yang panjang lebar dapat mengutip mutiara-mutiara ilmu, panduan, tarik, metod yang ada di dalam syarahan yang ke-36 ini untuk kita jadikan sebagai metod ataupun tarik dalam hidup kita ini. Kerana hidup kita berjalan terus. Nama berjalan terus itu perlu kepada jalan yang betul. Ini bukan setahun sekali, bukan 20 tahun sekali. Dari sekarang kita perlu menentukan jalan kita itu supaya betul. Alhamdulillah, mudah-mudahan seperti mana kita sebutkan tadi, dapat kita kutip mutiara-mutiara ilmu yang menjadi panduan kepada kita. Soal kita boleh buat atau tiada itu nombor 2. Yang penting ada ilmunya. Itu yang penting. Okey. Dan malam ini kita lanjutkan perbincangan kita. Kata musannif rahimahullah ta'ala, lanjutan ya, boleh baca semula. Janganlah terpengaruh. Nah, terpengaruh itu kadang-kadang kita terjemah dengan cenderung, gitu kan? Terpengaruh, cenderung oleh cakap-cakap kosong. Kemarin kita bincang sudah, cakap-cakap kosong itu artinya sesuatu yang ada dua makna ya, sesuatu yang tidak manfaat. Nah, itu termasuk cakap-cakap kosong. Sesuatu yang tidak bermanfaat. Dan yang kedua, makna yang kedua, cakap-cakap kosong adalah sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu termasuk cakap-cakap kosong. Banyak cakap-cakap kosong kan. Mungkin cakap, mungkin nyanyi. Nah, cakap itu artinya sesuatu yang keluar dari mulut kita. Lain bilang petikan lidah kita. Nah, kalau petikan lidah, kalau cakap, banyak bagi kita ini yang tidak manfaat, tidak ada manfaat apa-apa pun. Bahkan tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, rugi bagi kita. Sangat rugi. Lagi termasuk janganlah terpengaruh oleh tamak halaba. Jangan kita terpengaruh dengan ketamakan, halaba, dengan kehidupan dunia. Kan? Ini pun satu hal juga. Kenapa? Kerana tamak halaba itulah yang mencetuskan berbimbang. Kan? Tamak halaba itulah yang akan mencetuskan sikap berbimbang. Kemarin kita bincang berbimbang. Dasar awal pun kita bincang sudah berbimbang. Sampai dia menguasai perasaan kita, menguasai rasa dan perasaan kita. Hilang urusan dengan Allah, hilang urusan dengan akhirat. Nah, berbimbang saja kita dengan urusan dunia kita. Takut tidak dapat makan lah. Nanti kalau ngaji pondok, mau makan apa? Kan? Kalau mengaji pondok ini kau cuma tahu iman, Islam, ihsan saja, lain kau tidak tahu. Tengok macam kami ini, dia tidak mengaji pondok. Tengok kami kerja itu, kami kerja ini, kami begitu, kami begini. Dan bila ditanya kau tahukah iman, Islam, ihsan? Dia tidak. Nah, sekarang siapa yang rugi? Kan? Itu contoh, itu dikasihkan contoh. Ada saja orang yang bagus kerjanya, iman, Islam, ihsan juga menjadi, dia belajar dan sebagainya. Ada juga yang begitu. Baik, kita menyatakan yang penting adalah mengenali iman, Islam dan ihsan. Itu. Okey. Jadi kita bercakap tentang tamak halaba tadi. Nah, kalau kita terpengaruh dengan tamak halaba itu, maka kita pun menjadi orang yang tamak dan halaba tanpa kita sedar. Ya kan? Tamak halaba itu apa maknanya? Tamak halaba itu maknanya tidak pernah cukup dengan apa yang ada. Tidak pernah memadai dengan apa yang ada. Itu tamak halaba.
Ada sudah, dia mau lagi, mau lagi, mau lagi, mau lagi, mau lagi. Tamak halabah. Nah, kerana dia mau lagi, di situ mencetuskan kebimbangan, mencetuskan berbimbang. Ya? Fikir saja. Patutnya dia fikir, welcome Makcik Ija. Alhamdulillah. Kami pun susah hati bimbang juga, masih jauh. Tolong. Makcik Ija pergi duduk senang-senang. Lepas tolong ambil. Ha? Ada? Kami duduk tunggu anak menakan. Tu ada. Okey, kita bercakap tentang tamak halabah tadi. Ya, jangan ada. Mau membuang ataupun mau menyelesaikan masalah tamak halabah dalam diri kita bagaimana? Belajar memadai apa yang ada. Nak belajar memadai apa yang ada itu bilang zuhud. Dan zuhud itu adalah salah satu sifat ruhaniyah. Betul kan? Kalau zuhud itu ada di dalam sifat rohani kita, nah berarti hilang sifat berbimbang kita. Betul kan? Kalaupun ada berbimbang, nah kita berbimbang urusan kita dengan Allah. Kita berbimbang urusan kita dengan agama. Gitu kan? Kita berbimbang urusan akhirat kita. Nah itu. Tapi kalau zuhud tidak ada, nah penuh hati kita, rasa dan perasaan kita dengan berbimbang. Dan berbimbang itu sebaliknya. Jangan berbimbang dengan dunia kita saja. Nah itu yang terjadi. Okey. Kita didatangkan dengan firman Allah Subhanahu wa taala terkait dengan apa yang kita bincang sekejap ini maupun kemarin. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, baca sudah tadi, yang maksudnya kira-kira demikian. Apa sahaja harta rampasan, yakni fai. Ini dalam ilmu fiqh, kalau kita belajar, kita akan berjumpa berkaitan dengan harta rampasan ataupun dipanggil hukum peperangan di dalam Islam. Kita akan belajar di sana kalau kita bersempat, kan? Jarang ada orang belajar ini. Nah, kita kasih tahu saja, nama harta rampasan itu fai. Sisi lain bilang ghanimah, harta rampasan perang, ghanimah, ataupun disebut dengan fai. Termasuk fai itu adalah harta yang ditemui di bawah bumi. Nah, kau korek-korek jumpa harta karun. Harta siapa? Kan? Bilang harta karun, emas-emas, itu kan? Kenapa bilang harta karun? Pakai nama Qarun. Qarun itu kan terakam dalam Quran. Salah seorang yang dilaknat beserta dengan Fir'aun. Orang yang kaya, orang yang kehidupannya penuh dengan emas, kan? Sampai kunci gudang-gudangnya pun emas. Kaya dia. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala membinasakannya. Okey, itu cerita, kisah dalam Quran. Jadi boleh cerita tentang fai tadi. Katanya apa saja harta rampasan dikategorikan sebagai fai, disebut sebagai fai, yang diberikan Allah kepada Rasulnya, yang berasal dari penduduk kota-kota, nah, tidak perlu kepada huraiannya, maka adalah untuk Allah, untuk Rasul, kaum kerabatnya, anak yatim, orang-orang miskin, dan orang-orang yang dalam perjalanan. Orang-orang yang dalam perjalanan berarti musafir. Musafir. Orang-orang yang dalam perjalanan musafir. Musafir yang tujuannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau musafir tujuannya tengok bola, itu tidak termasuk. Kan?
musafir tujuannya adalah mau pergi menuntut ilmu. Nah, itu termasuk orang yang layak menerima fail. Faham enggak? Supaya harta itu jangan hanya beredar di antara orang-orang kaya saja di antara kamu. Nanti Walid bagi dia punya penjelasannya. Apa yang diberikan Rasul kepadamu maka terimalah dia, dan apa yang dilarangnya bagimu maka tinggalkanlah. Dan bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah sangat keras hukuman. Nah, ayat ini untuk menunjukkan kepada kita jangan tamak haloba. Nah, itu dalam hidup kita jangan ada tamak dan haloba. Kenapa? Karena dalam setiap rezeki yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita ada hak orang lain. Nah, begitu pandangan dalam agama kita. Dalam setiap rezeki yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita ada hak orang lain. Bukan hak orang lain, ada hak makhluk lain. Nah, itu yang tepat. Nah, kalau orang itu siapa nanti ada pertanyaan, kan? Ada hak makhluk lain. Nah, Allah kasih kita rezeki. Nah, ada hak makhluk lain apa? Kucing, ayam. Gitu kan? Anjung sekarang ikan, dia belah ikan. Makhluk lain namanya ikan. Dan sebagainya. Okey? Jadi ayat ini pada dasarnya untuk menegur sekelompok manusia pada zaman baginda Nabi kita SAW yang tamak haloba. Tidak puas hati saja. Nah, dapat ghanimah rampasan perang, nah, Rasulullah bahagikan begini. Jadi ada yang tidak puas hati. Nah, tidak puas hati itu adalah rasa tamak mereka. Kan? Sampai-sampai tidak puas hati dengan baginda Nabi SAW. Nah, Allah menurunkan ayat ini untuk memberitahu, untuk mengajar kepada umat ketika itu di bawah pimpinan baginda Nabi SAW, jangan tamak haloba. Nah, begitu. Belajarlah memadai. Kenapa? Kerana rezeki yang Allah anugerahkan itu bukan hakmu mutlak. Pertama adalah pinjaman Allah Subhanahu wa taala. Nah, belajar sudah kita. Nah, selainnya ada hak yang lain. Faham tak? Begitu. Jadi hak-hak itu dalam gambaran ayat ini bilang siapa? Pertama untuk Allah. Nah, untuk Allah itu kita bilang sedekah, kita bilang infak dan sebagainya daripada kita. Untuk Rasulullah, nah ada juga hak itu untuk Rasulullah. Kenapa? Nah, kita memberi kepada umat-umatnya. Itu hak Rasulullah. Kaum kerabatnya, keluarga. Kita pun ada kaum kerabat. Sebab itu kau berdosa jika kau memberikan kepada orang sana, orang sini, kau tinggalkan kaum kerabatmu yang susah menderita. Nah, begitu. Anak-anak yatim, ini termasuk. Orang-orang miskin, nah itu termasuk. Dan orang-orang yang dalam perjalanan, atau kita bilang musafir tadi. Nah, jadi setiap rezeki yang Allah anugerahkan kepada kita, mereka-mereka ini mempunyai hak. Faham tak? Nah, begitu. Sebab itu Allah mendahulukan ayatnya. Mendahulukan ayatnya di dalam Al-Quran. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yang ketiga. Ya kan? Alladzina yu'minuna bil ghaib, beriman dengan perkara yang gaib, itu iman. Wa yuqimuna as-salah, itu ibadah. Iman itu akidah. Wa yuqimuna as-salah, itu ibadah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, itu adab. Jelas kan? Boleh faham kan begitu? Nah, kita menggunakan pendekatan ulumut tafsir secara langsung. Sekarang peringkat ini pun itu sudah belajar sudah.
Alladzina yu'minuna bil ghaib. Bil ghaib. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Bil ghaib. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salat. Pertama ini kedua. Wa yuqimu as-salat. Yang ketiganya wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ada tiga di situ. Ya. Ada lagi. Walladzina mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika. Yang keempat, wa ma unzila min qabli. Yang kelima, wa bil akhirati hum yuqinun. Yang keenam, wa bil akhirati hum yuqinun. Wa bil akhirati hum yuqinun. Ini abaikan, abaikan artinya tidak sebut. Nah, Allah meletakkan ini mewakili ihsan, mewakili adab. Apa itu dijauhi malam ini? Okey kan? Allah meletakkan wa mimma razaqnahum yunfiqun, menafkahkan, wa mimma razaqnahum, menafkahkan. Yunfiqun itu dengan makna menafkahkan. Menafkahkan dengan makna memberi, mengeluarkan, kan? Apa yang direzekikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Ayat ini mewakili ihsan dan mewakili adab. Ilmunya tasawuf yang kita sedang belajar. Nah, yang ini, ayat ini mewakili Islam. Okey? Ibadat. Mewakili ibadat. Ilmunya yang kita sedang belajar. Bukan kita sedang belajar, ilmunya fiqh. Dan yang ini, pertama ini mewakili iman. Akidah, mewakili akidah dan ilmu tauhid. Semua ini kamu orang belajar saja. Semua boleh kaitkan dengan dalil Al-Quran saja. Nampak tak? Okey. Fokus pelajaran kita di sini. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Terkait dengan ihsan, terkait dengan adab. Itu yang penting untuk kita lihat. Jadi, dalil yang kita baca tadi merujuk kepada hal ini. Jadi, salah satu sebab kita dapat beradab, berihsan, beradab adalah kita mampu ataupun kita boleh menginfakkan rezeki kita. Faham tak? Yang diberikan oleh Allah SWT kepada kita. Dan sebab kita boleh menginfakkan rezeki yang Allah anugerahkan kepada kita apabila kita mempunyai sifat zuhud. Faham tak? Kita mempunyai sifat zuhud. Nah, baru kita boleh infak kepada orang lain. Kalau kita sendiri pun merasakan tidak pernah cukup, nah kau mau infak macam mana? Begitu kan? Kalaupun dia infak, nah dalam hatinya kacau betul. Minta-minta saja dengan orang. Marah bahawa orang minta sedekah. Okay? Boleh pernah tengok bahawa orang marah orang minta sedekah. Boleh tengok di bank. Kan di bank, kalau kami di bank Islam Sungai Petani sana, bank Islam ke bank apa pun ada. Nah, ada orang tunggu bahawa minta sedekah. Nah, ketika dia masuk, orang minta, dia kasih sudah. Raba-raba dalam poketnya kasih. Ketika dia keluar, orang itu mana tahu dia kasih kan, boleh macam mana kan, dia minta, dia biasa. Nah, dia marah-marah. Jadi, itu yang dia bilang tadi.
Kalau dalam hatinya tidak ada zuhud, dalam dirinya tidak ada zuhud, nah macam mana dia mau menginfakkan? Betul kan? Jadi jika tiada zuhud di dalam dirinya, apa yang ada? Nah, tamak halabah, tidak memadai apa yang ada, nah itu dalam dirinya. Boleh faham tak? Nah, begitu. Okey. Jadi seperti mana kita sebutkan tadi, setiap yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita, ada bahagian makhluk Allah Subhanahu wa taala yang lain. Nah, kita perlu faham begitu. Jadi macam mana kita mau menyelesaikan urusan bahagian makhluk yang lain itu? Nah, di sana ada namanya yunfiqun, ada namanya infak, ya kan? Okey. Jadi ayat selanjutnya, apa yang diberikan Rasul kepadamu, terimalah dia. Jadi ini umum ini. Apa saja yang diberikan oleh Rasul kepada kita? Menurut pada pendapat ulama, diberikankah, disuruhkah, diajarkah? Nah, terimalah itu. Dan apa yang dilarangnya bagimu, maka tinggalkanlah. Dan apa-apa yang dilarang oleh Rasulullah, maka tinggalkan. Jadi ayat ini menjadi satu dalil pegangan Ahlussunnah wal Jamaah khususnya dalam hal-hal yang berkaitan dengan akidah, hal-hal yang berkaitan dengan akidah, ibadah, akidah dan ibadah serta adab. Faham tak? Dan berbeza dengan pandangan-pandangan selain daripada Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, sebab itu kalau kita berdepan dengan kelompok-kelompok bukan ahli sunnah, misalnya Wahabi misalnya, nah mereka tidak bersetuju wirid lepas sembahyang, zikir lepas sembahyang, doa ramai-ramai, itu mereka tidak bersetuju. Menurut mereka bid'ah. Alasan mereka Nabi tidak pernah buat. Nabi. Jadi kalaupun Nabi tidak pernah buat, sahabat buat, itu kan? Dan Nabi memerintahkan kita supaya mengambil sunnah sahabat. Sampai-sampai barang yang dari sahabat itu boleh diklasifikasikan sebagai sunnah. Nah, di situ penting. Faham tak? Okey. Dan apa yang dilarangnya bagimu, dan apa yang diberikan Rasul kepadamu, maka terimalah dia. Dan apa yang dilarangnya bagimu, maka tinggalkanlah. Apa-apa yang Rasul larang kita, tinggal. Isunya sekarang, Rasul larang pun tidak, suruh pun tidak. Macam mana itu? Ya kan? Nah, di sana kita boleh berkias. Kita boleh berkias kepada hal-hal yang sama di situ. Okey. Dan bertakwalah kepada Allah. Nah, lazim ayat-ayat perintah dalam Al-Quran datang dengan bertakwalah kepada Allah. Menjadi lazim ayat-ayat perintah. Nah, sekarang boleh keluarkan istilah ayat perintah. Sedangkan kamu orang belum belajar lagi dalam usul tafsir. Kamu orang belajar daripada Walid kaedah dasarnya. Ada 4 saja. Apa? Pas. Apa? Wajikibba. Jawab soalan saja perlahan volumenya. Kalau ketawa mak besar volumenya. Tidak pakai itu kah? Mana mic kamu orang tidak prepare kah? Tiada apa? Ada kah? Itu tak buka itu. Itulah. Kuat tu kah? Kau fikir betul kah? Kau fikir betul sudah kau jawab? Kalau tak betul, kenapa kau jawab? Nah, sekarang kau fikir betul ke apa yang kau jawab? Masya Allah. Apa? Rantau. Tolong si Fas ni. Dia fikir betul sudah dia jawab. Nah, kau jawab sekarang. Kau pun tanya-tanya orang juga, Pak.
Soalan apa aku tanya tadi? Iyalah aku ajar, banyak yang ku ajar. Hah? Apa? Aku tanya ada berapa perkara berkaitan dengan Quran. Jadi kau cakap apa, Fad? Hah? Kau bercakap ilmu lah, sedar diri lah. Jadi kau cakap apa? Itu yang ku tidak mau tu, ingatkan. Mana boleh begitu, Wah. Nah, sekarang apa? Hmm. Kau cakap dengan dia, biar. Kau cakap buat kau ni diam, bos. Semua orang diam. Nanti ku suruh bisu sebulan. Ha. Khilafah begini. Merapu saja kau, ha? Apa? Kasih ku marah saja. Oh. Apa? Kelam kabut sudah. Mimi, kau apa? Kelam kabut sudah si Faz. Dia mula mau berbohong saja. Pikir macam mana aku mau bohong ni, macam mana aku mau bohong. Jadi, kau diam-diam itu, diam kau fikir apa? Nah. Apa? Pandai pun dia. Boleh menikah sudah dia. Pandai. Nah, itu yang kamu kenal dari dasar. Okey? Walid belum mengajar kamu usul tafsir. Kerana usul tafsir itu yang mengajar Ustaz Hafiz. Dia datang setahun sekali saja. Mau buat macam mana? Datang setahun kena Covid pula, jadi tangguh lagi setahun. Nah, kalau Covid ini 3 tahun baru dia akan datang sekali. Jadi terpaksa lah Walid gunakan pendekatan Walid. Nah, Walid ajar ini yang pertama. Dengar ya. Nah, antara yang kamu orang nanti belajar dalam usul tafsir, dia panggil apa tadi? Sebut apa tadi? Hilang dari kepala. Wa ma atakum rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa tadi? Ayat perintah. Okey. Jadi ayat perintah itu daripada dasar yang kamu orang belajar dari mana? Nah, datang dari ahkam wa syariah. Ini berarti ayat perintah itu terkait dengan ahkam wa syariah. Faham tak? Nah, maka di sana ada perintah iman, ada perintah Islam, ada perintah ihsan. Jelas ke? Perintah iman pun ada suruh larangnya, perintah Islam pun ada suruh larangnya, perintah ihsan pun ada suruh larangnya, begitu. Jelas ke? Nah, itu dalam kaedah usul tafsir. Kamu orang ambil ingat dulu ya. Walid tidak boleh mengajar kamu orang spesifik. Walid campur-campur begitu. Nah, kamu orang kutip-kutip dulu yang penting. Okey. Jangan bila tanya lupa itu, lupa ini. Jangan makan Maggi, wah. Lupa itu, lupa ini. Berapa banyak kali sudah aku tanya. Lupa juga, tanya lupa juga. Mau tanya sambil marah baru ingat ni. Kalau tanya tidak marah, nah, lupa saja. Tanya kau buat apa, Fas? Membaca mutala'ah. Kalau membaca mutala'ah mana mungkin tidak ingat, bah. Merapu. Itu yang sebenarnya yang tidak ingat. Mungkin kurang marah kah? Kurang marah kah? Itu kurang marah, Jul?
Nah, Jul mengakui bahawa kurang marah. Nah, kita mula marah-marah balik. Besok aku tanya lagi, Pak, tidak ingat dia kata. Pasti menikah dengan Siam itu. Okey. Dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah sangat keras hukumannya. Nah, apabila datang ayat sesungguhnya Allah sangat keras hukumannya, itu bilang apa? Pengertian dasar Al-Quran bilang apa? Tazkirah. Sebab itu kamu orang kena mahir. Walaupun Walid tidak mengajar usul tafsir spesifik, tapi dasarnya ada sudah. Itu kan? Jangan bilang Walid tidak ajar lagi ya. Pada dasarnya Walid ajar semua sudah. Okey. Janganlah kamu membantahi Nabi. Janganlah kamu membantah. Nah, membantah itu apa? Membantah itu membantah, bagi kita pun membantah juga kan? Nah, membantah itu artinya tidak mengakui. Dasar bahasa ya. Membantah itu adalah tidak mengakui atau tidak membenarkan. Nah, itu membantah. Atau tidak menerima. Nah, itu membantah. Nah, ada orang yang pertikai tapi dia menerima. Ada orang pertikai tapi dia mengakui. Kan? Nah, jadi sebab itu istilah membantah di situ adalah tidak mengakui, tidak menerima, mungkin saja menolak dan sebagainya, itu membantah. Jadi katanya, janganlah kamu membantahi Nabi. Sama ada pada zaman Nabi lagi kita sudah ditegah oleh Al-Quran, oleh Allah. Bahkan sampai kepada hari kiamat kalau kita hidup. Nah, jangan kau membantah Nabi. Itu maksud. Nanti kita belajar beristilah. Boleh tulis dulu supaya kamu orang ingat saja. Kamu orang sekarang ada tulis. Tidak semuanya lupa. Membantah. Tadinya 3. Menolak, menafi, mempertikai atau mempersendak. Lazimnya 3 tu. Mempersendak. Ini lazim. Itu makna membantah. Ada lagi satu istilah dalam usuluddin. Ini istilah dalam tasawuf. Dalam usuluddin bilang apa istilahnya? Mendustakan. Itu dalam usuluddin. Ini istilah dalam tasawuf ya. Istilah dalam tasawuf ini membantah. Istilah dalam usuluddin apa tadi itu? Mendustakan. Ini istilah dalam usuluddin. Jadi apa itu mendustakan sama saja. Tapi dalam usul ini dia ada penjelasan lebih luas. Memperolok-olokkan gitu. Janganlah kamu, siapa kamu kita? Nah, jangan kita membantah Nabi. Nah, sifat membantahnya itu kau menolak apa yang diajar oleh Nabi, atau kau menafi apa yang diajar oleh Nabi, atau kau mempertikai dan mempersendakan. Dulu orang pertikai serban. Orang bilang semua geng roti canai. Kenapa? Jadi orang pakai serban itu dibilang geng roti canai. Ketawa-ketawa saja dia orang. Masya Allah. Kan? Nah, jangan. Nanti kamu orang belajar dalam usuluddin, dalam tahqiq ya, dalam tahqiq.
mempersendakan satu sunnah Nabi, sabitnya boleh menyebabkan jadi kafir. Faham tak? Jadi jangan. Nanti kau Lina tidak suka suamimu berserban, kau jangan hina. Abang ni kerja pakai roti canai saja. Jangan. Abang ni suka makan roti canai. Itu tidak apa. Jangan kau bilang serbannya itu roti canai. Faham tak? Kau nanti panggil apa? Abang kah? Baby? Apa kau panggil? Tidak tahu? Kacau saja kamu orang. Awak, Cik Daya. Yang mana? Apa dia? Cik Daya tanya apa? Ulang soalan Cik Daya, tak jelas. Makna? Makna yang mana? Yang ni Yang ni mendustakan. Istilah ini dipakai dalam ilmu usuluddin atau ilmu tauhid. Dia memisahkan yang kita mengaji lah ni tak? Tak jelas apa dia? Dia memisahkan yang kita mengaji yang istilah tiga. Berbeza. Berbeza istilah, maksudnya sama aja. Istilah ni berbeza. Sama lah. Macam ni lah istilah tauhid, akidah, istilah fiqh, ibadah, istilah tasawuf ada. Istilah saja berbeza, perkataan itu berbeza, tapi maksudnya adalah sama. Macam hal ni kita kata membantah. Istilah ni lazim dipakai dalam ilmu tasawuf. Lazim artinya biasa. Kebiasaannya ilmu tasawuf menggunakan istilah membantah. Okey? Ilmu usuluddin dia jarang guna istilah ni, dia guna istilah ni. Ilmu tauhid kita guna dia. Dia tak guna istilah membantah, dia guna istilah mendustakan. Jadi dia punya induk istilah adalah mendustakan. Membantah mungkin jadi huraian dia saja dalam ilmu usuluddin. Jadi kita nak bagi faham beza istilah, hakikatnya sama. Benda yang sama, istilah saja berbeza. Jadi disiplin kita kena jaga. Sebab ilmu tasawuf dia ada disiplin dan istilahnya. Ilmu fiqh dia ada disiplin dan istilahnya. Ilmu tauhid dia ada disiplin dan istilahnya. Yang tu kita kena jaga. Faham tak Cik Daya? Kita tak boleh menyampaikan kepada orang nantinya dalam disiplin ilmu tauhid, tapi kita bercakap disiplin ilmu tasawuf. Kita berhujah dengan ilmu tasawuf. Dia tak boleh. Dia akan jadi canggung. Dalam disiplin ilmu fiqh, kita berhujah dengan disiplin ilmu tajwid. Mana boleh? Nun mati bertemu dengan waw, hukumnya ialah idgham ma'al ghunnah, betul? Bacaan dia kena dengung. Contohnya min macam mana? May yaqulu. Huruf idgham ma'al ghunnah ada 4, ya, waw, mim, nun. Jadi antaranya ya, may yaqulu, nun mati bertemu dengan ya, kena baca may yaqulu. Kalau baca man yaqulu salah, betul kan? Boleh murtadkah? Nah, ada orang berhujah murtad tu. Ada orang yang berhujah jika tidak betul baca, kau baca tidak baca may yaqulu, kau baca man yaqulu atau man yaqulu, ada orang mengatakan salah dan murtad. Nampak tak kesilapan? Dia mau bercakap tentang tajwid, disiplinnya ilmu tajwid. Tetapi dia sudah menggunakan pendekatan ilmu usuluddin. Di situ salah. Ini lazim berlaku kepada seluruh ustaz-ustaz yang tidak mengikuti disiplin ilmu yang benar. Faham tak? Jadi kamu orang kena jaga. Sama ada jadi ustaz kah, jadi ustazah kah, tak jadi ustaz kah, tak jadi ustazah, perlu jaga. Faham tak? Nah, yang tasawuf kita bercakap secara tasawuf. Walid selalu dengan kamu orang, Walid berinteraksi begitu. Nah, kaedah usuluddinnya begini ya, kaedah fiqhnya begini, kaedah tasawufnya begini. Nah, supaya kamu orang melihat perbezaan dari sudut disiplinnya. Faham tu? Nah, jangan main ustaz saja dia boleh cakap apa saja. Mana boleh macam tu? Lagi-lagi kena jaga. Nah, ustaz sesat, yang mengikut sesat semua.
Taman sebelah Sabah sana. Sekarang Walid tidak ikut lagi buat YouTube tu. Apa ustaz yang baca kitab Sirul Asrar di masjid. Orang-orang yang mengaji itu faham ke tidak pun tidak tahu. Yang Walid nampak dalam video lena saja semua orang. Baca kitab Sirul Asrar. Masya Allah. Mana berhujahnya, dia berhujah dengan apa? Kekeliruan nanti timbul di sana. Faham tak? Okey, boleh Encik Dayan nah? Faham nah? Okey. Nah, janganlah kamu membantahi Nabi. Nah, ini ingat ya, sampai hari kiamat. Jadi tidak kira siapa pun, sampai hari kiamat. Ada dua kiamat. Kiamat kecil bilang mati. Kiamat besar bilang hancur dunia ini. Nah, kalau kamu hidup sampai hari kiamat ketika hancur dunia ini, nah kamu tetap jangan membantah baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak boleh. Nah, saya tidak tahu. Nah, tidak tahu itu bilang darurah. Ada kaedahnya di dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah, ada kaedahnya. Kan? Sebab itu Walid pernah ajar kamu orang. Akidah kita bermula dengan menerima baginda Nabi SAW secara sempurna. Betul? Ingatkah perkataan matannya? Apa? Tasdiqun nabiyina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma alima muji'ahu bihi minad din bid-darurah. Nah itu. Jadi bermulanya iman kita, bermulanya akidah berarti bermulanya pegangan. Bermulanya pegangan artinya bermulanya iman. Begitu kan? Nah. Bermulanya iman kita adalah kita menerima baginda Nabi kita secara sempurna. Jadi tidak beriman dengan Allah kah? Pertanyaan mungkin timbul di itu. Iya, beriman dengan Allah, Nabi yang menceritakan kepada kita tentang Allah. Sekiranya kita tidak menerima Nabi dengan sempurna, macam mana kita mau terima cerita Nabi tentang Allah Subhanahu wa taala? Nah begitu. Dan hal-hal yang lain. Itu dasarnya. Jelas ke? Jadi Walid tidak tahu kamu orang ingatkah, lupakah, tapi Walid cenderung untuk mengatakan kamu orang tidak ingat. Ajar sudah kan? Ajarkah sudah Lina? Kau ingatkah? Itulah. Kau ingatkah Faz? Itulah. Kau Mimi? Ingatkah? Kau Sila? Jadi apa yang kamu orang ingat? Ha? Jul ingat. Jul bagus buat dia. Alhamdulillah. Dia kasih menikah sudah. Kau jangan mengurat anak pamik on itu, boy. Timpang itu. Jadi ingatlah, anak-anak sekalian, ingat perkara-perkara yang Walid cakapkan sebagai dasar itu penting untuk kamu orang terus bawa itu kitab besar-besarnya itu. Siapa mau mengaji kalau bukan kamu orang? No. Walid mana mungkin kami boleh mengaji? Kenapa tidak boleh? Kita letak 5 di depan kita. Nah, kita rujuk saja. Musannif ini mengatakan begini, musannif ini mengatakan begini, musannif ini mengatakan begini. Yang kita perlu kulit ke kulit ini adalah dasar, adalah daras. Itu. Kajian kitab tidak perlu kulit ke kulit. Faham tak? Okey. Janganlah kamu membantahi Nabi dan janganlah kamu mengubah-ubah. Jangan kita pandai-pandai mengubah-ubah apa-apa yang diajar oleh baginda Nabi SAW kepada kita. Nah, dasarnya Walid ajar sudah. Apa? Dasar ajaran baginda Nabi kepada kita apa? Bangkil, kau boleh tanya kau ke Bangkil? Mau tanya kau boleh ke? Atau kau macam tidak sudi untuk ditanya-tanya saja? Bahawa kalau ada soalan kau mau tanya boleh ke? Aku takut bah mau tanya kau, nampak garang saja kau.
Nah siapa? Dasar ajaran baginda Nabi SAW apa rantau? Pandai bah, boleh menikah sudah. Nah itu bah, dasar ajaran baginda Nabi SAW kepada kita. Dasarnya syariat. Syariat itu apa? Iman, Islam, ihsan. Yang kedua tariq. Nabi ajar kita jalannya. Jangan kita pandai-pandai mereka jalan sendiri. Nabi ajar sudah jalannya. Nah jalannya apa? Misi. Kau mula merapu juga Pak. Tadi kau ketawa-ketawa saja orang perempuan. Nah, sekarang kau pun sama. Kau tak faham. Baginda Nabi SAW datang mengajar kita apa? Apa? Nah, boleh tanya sekarang tarikat itu apa? Kau ni jangan ingat diri tidak tahu bah. Atong ini alim bah, kau tahu bah. Atong ini sudah pandai dia. Okey, itu Nabi ajar kita. Jalannya diajar oleh Nabi. Rupa-rupa jalan yang diajar oleh Nabi ada dua, bukan satu jalan saja. Bukan jalan jasmaniah saja. Rupanya Nabi juga ajar kita jalan ruhaniyah. Itu kan? Nah, yang ketiga apa? Yang ketiga, mau tanya siapa ni? Anjung, dia tidak mau cakap apa. Biar dia dengan labunya. Jol, kau cerita sikit Jol. Nah, baginda Nabi SAW datang mengajar kita 4 perkara. 2 sudah diberitahu. Yang ketiganya apa? Hakikat. Hakikat itu apa Jol? Jol pun pandai sudah Pak. Jadi Nabi kita mengajar, baginda Nabi kita mengajar bagaimana rasa dan perasaan yang betul. Nah, begitu mudahnya. Baginda Nabi datang mengajar kita hakikat. Nah, hakikat itu terkait rasa dan perasaan yang betul. Nah, itu pun diajar oleh baginda Nabi SAW. Nah, seterusnya yang keempat bangkil. Baginda Nabi mengajar kita yang keempat. Ma'rifat. Ma'rifat itu apa bangkil? Masya Allah. Alhamdulillah. Bangkil pun pandai sudah. Nah, jelaslah. Betul tu. Alhamdulillah. Yang terakhir adalah ma'rifat. Dan ma'rifat itu kembali kepada Allah. Kita kenal Allah, kita faham Allah, dan kita tahu tuntutan Allah. Kan? Sampai-sampai kenal Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala itu disimpulkan dalam ilmu tauhid satu saja. Kan? Apa? Dalam ilmu tauhid belajar sudah, walid ajar sudah itu hari. Nah, itu satu hal. Al-iftiqar, al-istighna, itu kan? Nah, Allah Subhanahu wa taala itu bersifat dengan istighna dan kita bersifat dengan iftiqar. Nah, makrifat itu ialah kau kenal diri kau papa kedana miskin apa pun tidak ada, semuanya pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu makrifat. Faham tak? Nah, itu yang diajar oleh baginda Nabi SAW kepada kita. Nah, jangan kau ubah-ubah ya. Nanti kau ubah. Yang namanya syariat itu kau ubah. Kan? Kemudian yang namanya tarikat pun kau ubah juga. Kau bilang dangdut Islami. Nah, orang-orang
Sekarang ini student-student universiti pandai saja dia mereka-reka Islami itu kan. Dangdut Islami, cinta Islami. Apa lagi? Ini macam mereka repet-repet. Jangan. Gitu. Dan janganlah kamu mengubah-ngubah dengan pandai-pandai sendiri sahaja. Nah, mengubah dengan pandai-pandai sendiri. Maksud pandai di sini bukan pandai. Ada yang sebenarnya mengubah dengan bodoh-bodoh sendiri. Nah, itu yang betulnya, Pak. Bukan pandai-pandai. Cumanya istilah cakap lughawi disebut pandai-pandai buat. Kan? Sebenarnya bukan pandai, sebenarnya bodoh di situ kan? Itu. Jadi serah kau mau pakai perkataan dengan pandai-pandai sendiri saja itu, kau mau faham pandai, salah. Fahamannya adalah bodoh-bodoh. Itu. Sudah bodoh, mengubah-ubah pula apa yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Baik dalam amalan kamu, katanya. Baik dalam amalan kamu, amalan, atau dalam penyembahan kamu. Nah, bahasa mudahnya adalah baik dalam hubungan kamu maupun perhubungan kamu. Nah, itu kita gunakan istilah dasar kita. Jadi amalan merujuk kepada perhubungan, manakala penyembahan kamu merujuk kepada hubungan. Jadi jangan kita pandai-pandai, jangan kita bodoh-bodoh mengubah apa yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam amalan perhubungan atau dalam penyembahan hubungan kamu. Nah, dua-dua itu kita jangan pandai-pandai. Dalam hubungan dengan Allah, jangan kita pandai-pandai ubah apa yang diajar oleh baginda Nabi. Nah, dalam perhubungan pun sama. Jangan kita pandai-pandai ubah apa yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ada mungkin kita tidak tahu saja kan. Nabi kita tidak tahu bahawa baginda Nabi melarang itu, melarang ini. Jadi kita pun buat saja dalam semua keadaan. Padahal nanti kita jumpa hadis bahawa baginda Nabi melarangnya. Astagfirullah. Jadi kita minta ampun kepada Allah SWT. Ada begitu. Jelas kan? Allah ada berfirman. Baca sudah tadi ya. Terkait dengan apa yang kita sebutkan tadi. Kemudian kami iringi di belakang mereka dengan rasul-rasul kami. Allah mengutus seorang rasul. Selepas seorang rasul, Allah mengutus lagi rasul. Selepas seorang rasul, Allah mengutus lagi rasul. Nah, rasul pada keseluruhannya 25 orang, gitu kan? Nabi pada keseluruhannya adalah berapa? Berapa silap? Kantoi sudah. Tidak boleh menikah lagi sudah. Kalau ada yang meminang pun tidak benarkan. Nah, berapa Nabi Farah Izzati? Kau pun tidak boleh menikah lagi, Pak. Berapa Nabi Mama? 300 lebih salah, Pak. Kau pun tidak boleh menikah lagi. Andai baju. Jul dulu kanjung dulu. Sama-sama, Pak. Sama-sama pandai, Pak. Mama mau bilang 300,000 lebih. Okey. Itu bilangannya. Nah, di sini ayat ini menyatakan tentang Rasul. Ini berarti Allah Subhanahu wa taala tidak memadamkan cahaya agamanya. Selepas seorang Rasul diutuskan Rasul. Selepas seorang Rasul diutuskan Rasul. Selepas seorang Rasul diutus sebanyak 25 Rasul. Sedangkan Nabi-Nabi yang mengembangkan ajaran Rasul itu bertebaran
bertebaran di seluruh dunia dan jumlahnya 124,000, seketi 2 laksa. Nah, itu bahasa lama, kamu orang mana tahu? Seketi 2 laksa. Nah, walaupun apa tu Tok Guru? 124,000. Okey. Pada ulama ahli sunnah wal jamaah mengatakan yang hidup itu adalah Nabi Allah Khidir alaihissalam. Dan Isa hidup, tapi dia bukan di alam ini. Dia bukan hidup di alam kita. Sedangkan Khidir alaihissalam itu hidup di alam kita. Ini pendapat ulama ahli sunnah wal jamaah. Berbeza dengan Wahbi. Wahbi dia bantah habis-habisan lah. Mana mungkin setiap yang hidup semua kena mati, dia kata hidup ini. Allah. Clear tuan? Okey. Kemudian kami iringi di belakang mereka. Maksudnya selepas seorang Rasul, diiringi dengan seorang Rasul. Dengan Rasul-Rasul kami. Dan kami iringi pula dengan Isa putra Maryam. Hinggalah sampai kepada Nabi Allah Isa alaihissalam. Dan kami berikan kepadanya Injil. Nah, pada Nabi Isa itu Allah SWT berikan kitab namanya Injil. Dan kami jadikan dalam hati orang-orang yang mengikutinya rasa santun dan kasih sayang. Di mana orang-orang yang mengikut Nabi Allah Isa alaihissalam, Allah campakkan dalam hati mereka rasa santun dan kasih sayang. Apa itu? Rasa santun, ai adab yang baik. Rasa santun, ai adab yang baik. Dan kasih sayang. Dan kasih sayang itu ihsan. Nah, pada keseluruhannya ihsan. Jadi Allah campakkan orang-orang yang mengikut Nabi Allah Isa alaihissalam dan ajaran yang terkandung di dalam kitab Injil. Nah, mereka mempunyai adab yang sangat baik dan berkasih sayang di antara sesama manusia. Menurut ulama tafsir, pada ketika Allah SWT menurunkan Injil, nah, umat manusia ketika itu sudah tidak ada kasih sayang sesama manusia. Hidupnya seperti haiwan saja. Siapa yang kuat, dia yang menguasai. Dia yang memiliki. Nah, ketika Nabi Allah Isa datang, diturunkan, diutuskan, dibangkitkan, dan didatangkan dengan kitab Injil, nah manusia tiba-tiba bertukar menjadi bagus. Menjadi beradab. Menjadi berihsan. Nah, ini maksud ayat yang menjelaskannya. Faham tak? Dan mereka mengada-ngadakan rahbaniyah, manakala yang tidak mengikut Injil itu, yang tidak mengikut Nabi Allah Isa dan Injil dan kitab Injil itu, mereka mengada-ngadakan rahbaniyah. Mereka mengada-ngadakan rahbaniyah. Apa itu rahbaniyah? Sembahan-sembahan. Bukan sembahan-sembahan ya. Rahbaniyah ini maksudnya ketaatan kepada manusia. Ataupun ketaatan kepada manusia, bahasa mudahnya begitu. Dan mereka mengada-ngadakan rahbaniyah. Salah satu konsep rahbaniyah adalah memuja wali-wali. Memuja wali-wali, memuja kubur-kubur wali dan sebagainya. Nah, itu konsep rahbaniyah. Jadi mereka siapa? Orang-orang yang tidak mengikut Nabi Allah Isa alaihissalam dan kitab Injil. Nah, mereka mengada-ngadakan rahbaniyah. Jadi mengada-ngadakan rahbaniyah dalam bentuk memuja-muja manusia. Padahal kami tidak mewajibkannya. Padahal kami, kata Allah, tidak mewajibkannya, menyuruhnya. Padahal kami, Allah, tidak mewajibkannya, menyuruhnya kepada mereka. Allah tidak menyuruh mereka memuja-muja. Faham tak? Nah, termasuk yang mereka memuja-muja itu adalah Nabi Allah Isa alaihissalam itu sendiri. Nah, mereka memuja bahawa Nabi Allah Isa itulah anak Tuhan dan sebagainya. Itu memuja-muja, mendewa-dewakan. Itu istilah lain, mendewa-dewakan.
Tetapi yakni mereka sendirilah yang mengada-ngadakannya. Artinya apa? Nah, Allah tidak mewajibkan. Kalau demikian, mereka sendiri yang mengada-ngada. Kan? Mengada-ngadakannya, mewujudkannya, kemudian mendewakannya. Nah, itu. Kononnya untuk mencari keredaan Allah. Kononnya. Dan istilah kononnya itu kamu orang perlu catat. Untuk kononnya dari situ. Mencari keredaan Allah. Jadi mereka mewujudkan pemujaan, pendewaan kepada manusia, kononnya untuk mencari keredaan Allah. Nah, begitu. Lalu mereka tidak memeliharanya dengan pemeliharaan yang semestinya. Lalu mereka tidak memeliharanya, menjaganya. Nya apa? Nya agama. Nya Rasul. Nya Nabi Allah Isa AS dan Injil. Lalu mereka tidak memeliharanya Rasulullah Isa binti Maryam, Isa putra Maryam, dan Injil yang diturunkan, kitab yang diturunkan bersertanya, dengan pemeliharaan yang semestinya. Dalam kitab tafsir bilang mereka membiarkan kitab Injil itu ditipu, ditafsir oleh rohbaniyah mereka. Kalau lihat dalam tafsir-tafsir menyatakan begitu. Sehingga mereka tidak menjaganya dan memeliharanya, sehingga kitab Injil itu ditafsirkan oleh para rohbaniyah, orang-orang yang mereka dewakan. Nah, orang-orang ini yang menafsirkan. Akhirnya tafsir ikut nafsu, tafsir berra'i, tafsir ikut nafsu. Mereka mengikut nafsu mereka. Itu kan? Paham tak? Nah, yang gereja, yang jaga gereja, senagung yang menjaga gereja tafsir. Sebab itu Bible itu merupakan tafsiran daripada Injil. Yang ditafsir mengikut hawa nafsu mereka. Jadi ada 17 Bible. Nah, 17 itu berbeza-beza. Bible ini kata begini, Bible ini kata begini, berbeza-beza, 17 Bible. Faham tak? Kenapa jadi begitu? Karena mereka tidak menjaganya, memelihara. Maka kami berikan kepada orang-orang yang beriman di antara mereka pahalanya. Sedang orang-orang yang mengikut Nabi Allah Isa, menjaga Injil, memelihara kitab Injil dan ajaran Nabi Isa AS, maka kami berikan kepada orang-orang beriman itu di antara mereka pahalanya. Dan banyak di antara mereka orang-orang yang fasik, tetapi lebih banyak yang fasik. Berarti yang mengikut Nabi Isa itu sedikit saja. Yang selebihnya adalah fasik dan terus kafir dan sebagainya. Nah, jadi ayat ini mau menyatakan apa? Ayat ini mau menunjukkan kepada kita Allah menegah kita daripada mengubah, mengubah apa tadi? Membantah sebenarnya. Daripada membantah dan mengubah-ubah apapun yang diajar oleh baginda Nabi, khususnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Nah, begitu. Nah, ini tidak bermaksud, kita tidak bermaksud bercanggah dengan fuqaha, bercanggah dengan para ulama fiqh. Kita tidak bercanggah. Meskipun ulama fiqh itu berbeza pendapat. Nah, Hanafi, pendapat Imam Hanafi, pendapat Imam Malik, pendapat Imam Syafi'i, pendapat Imam Ahmad Ibn Hanbal, dan banyak lagi pendapat-pendapat para ulama besar-besar ini. Nah, itu tidaklah bermaksud mereka mengubah. Itu tidaklah bermaksud mereka membantah. Tidaklah bermaksud mereka mengubah. Itu lebih kepada mereka memberi penjelasan dan penafsiran bagi melaksanakan. Faham tak? Nah, jangan kita salah faham. Hari ini umat banyak salah faham sudah. Nah, salah fahamnya Imam Syafi'i itu berdosa pada dia mengubah ajaran Nabi. Ini doktrin yang ditanam kelompok-kelompok Wahabi ini. Kan? Abu Hanifah pun berdosa mereka. Salah. Ada yang mendakwakan semua imam-imam mazhab ini semuanya sesat. Semuanya menyeleweng. Kenapa? Mengubah ajaran Nabi. Kan?
mereka mendakwa begitu. Betulkah? Nah, ulama-ulama ini bukan mengubah. Bahkan ulama-ulama ini menafsirkan untuk memudahkan ummah di belakang. Nah, kita jadi mudah kan? Jadi mau solat, bagaimana mau solat? Nah, belajar rukun solat itu 13 begini. Nah, kita dirikan solat. Jika kita tidak tersusun begitu, tidak diajar oleh fuqaha, oleh para fuqaha ini, ulama-ulama ini kepada kita mau solat macam mana? Kita tidak tahu solat. Apalagi hadis bilang, "Sallu kama ra'aitumuni wa usalli." Solatlah olehmu wahai umat seperti mana kamu lihat aku solat. Nah, mau menunggu lihat Nabi solat, nah kita tidak solat terus. Mati begitu saja. Ya kan? Sebab itu orang-orang yang tidak solat itu antara lain kerana menunggu mau lihat Nabi solat macam mana. Baru dia mau solat. Bilang hadisnya begitu, Pak. Masalah kan? Nah, ulama-ulama ini bertanggungjawab, ijtihad, rujuk kepada hadis-hadis yang begitu banyak. Nah, mereka susunkan kepada kita. Nah, solat begini, puasanya begini, zakatnya begini, hajinya begini, zikirnya begini, tilawahnya begini. Semuanya telah tersusun rapi datang kepada kita ilmu-ilmunya. Nah, begitu kan? Nah, jika tidak, kita macam mana mau buat? Silap-silap kita solat, nah makmum semua di depan, imam di belakang. Mungkin jadi begitu kan? Ulama ajar sudah kepada kita bahawa baginda Nabi SAW cara solat jemaahnya begini, imam di depan, nah di belakangnya makmum begini. Nah, jadi kita ikut terus saja kan? Nah, kalau ulama-ulama ini tidak menafsirkan kepada kita, mungkin ada hadisnya. Hadisnya begini. Kau pahamkah hadis? Hadis itu bahasa Arab, bukan bahasa dusun. Kan? Hadis itu bahasa Arab, bukan bahasa Banjar, bukan Bajau, bukan apa lagi? Bukan Tagalog. Okay? Nah, kita gagal memahami hadis. Hadis bilang begini, kita buat begini. Nah, para ulama memudahkan kepada kita. Sebetulnya kita bersyukur loh. Nah, jadi Walid bercakap tentang itu supaya kita dapat melihat dengan jelas bahawa para ulama ini bukan mengubah, bukan membantah, sebaliknya memudahkan umat kemudian. Nah, itu yang penting. Supaya kita berdepan dan kita mengikuti para ulama-ulama yang telah lalu dengan penuh adab. Nah, itu yang penting. Kan? Sekarang ramai sudah orang yang tidak ada adab, ada kelompoknya, ada grupnya. Nah, cakap pun kurang ajar saja dengan para ulama. Bila minggu lepas kau boleh baca satu grupnya cerita. Nah, bilang Imam Syafi'i itu bodoh, tidak jumpa dengan hadis, bilang. Masya Allah. Kan? Yang lain pula bilang imam mazhab ni semuanya sesat. Itu bila bilang cakap dengan kamu orang. Nah, ada orang-orang Islam. Nah, nanti kamu orang berdepan, nah, mereka bercakap dengan tutur yang sangat biadab kepada imam-imam mazhab. Alhamdulillah. Okey. Jadi faham sudah kita bahawa jangan kita mengada-ngada dan jangan kita membantah baginda Nabi SAW. Ingat, ini adalah i'tiqad, ini adalah akidah. Walaupun kita belajarnya disiplin ilmu tasawuf, tapi akidah pun begitu. Jangan. Melainkan yang kita tidak tahu. Dan sekiranya kita tahu, maka kita perlu mohon ampun kepada Allah SWT. Dalam dalil lain membantah Nabi, membantah Allah Subhanahu wa taala. Wa may ya'sillah wa may ya'sillah. Mana bunyi dalil? La ta'atillah bi ma'siyatir rasul. Tidak ada taat kepada Allah dengan bermaksiat kepada Rasul. Nah, bermaksiat itu mendustakan, membantah dan sebagainya. Itu bermaksiat kepada Rasul. Nah, kau taat macam mana pun, tapi kau bermaksiat kepada Rasul, nah itu bukan taat kepada Allah. Tetapi taat kepada Allah Subhanahu wa taala itu ialah dengan mentaati Rasul. Nah, jelas di sana. Bercanggah dengan Rasul berarti kau bermaksiat kepada Allah juga. Begitu. Jadi kita ambil ingat. Okey. Allah telah membersihkan nabinya. Nah, kenapa kita perlu ikut Nabi? Jangan membantah Nabi. Ataupun istilah Usuluddinnya kita pakai, jangan mendustakan Nabi. Kenapa?
Allah telah membersihkan nabinya dan menjauhkan dari segala yang batil. Kerana Allah telah membersihkan nabi, bukan kita, bukan nabi itu sendiri. Allah yang membersihkan nabi. Nah, Allah Zat Maha Agung itu membersihkan hambanya Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, mengangkatnya menjadi nabi, mengangkatnya menjadi rasul. Dan Allah membersihkan rohaniah dan jasmaniah. Apalagi, dan menjauhkan dari segala yang batil. Bahkan Allah menjauhkan nabi yang telah dibersihkannya itu daripada segala yang batil. Berarti rasul-rasul, nabi-nabi itu tidak boleh dikaitkan dengan kebatilan langsung. Jadi sebab itu berani kita mengaitkan Nabi Muhammad dengan kebatilan. Kebatilan apa yang Nabi Muhammad buat? Tiada. Betul kan? Begitu juga nabi-nabi dan rasul-rasul yang lain. Firman Allah. Nah, kita didatangkan dengan firman Allah yang menjadi dalil bahawa Allah membersihkan nabinya, menjauhkan nabinya daripada batil, daripada perkara-perkara yang batil. Apa dalilnya? Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan tiadalah yang diucapkannya ai Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, yakni Al-Quran, yang dia ucap itu Al-Quran, menurut kemahuan hawa nafsunya. Arti ringkasnya, tidaklah dia bercakap menurut hawa nafsunya. Ucapannya, cakapnya itu tiada lain, hanyalah wahyu yang diwahyukan kepadanya. Sebaliknya, baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun ucapannya adalah wahyu yang diwahyukan kepadanya. Jadi maksud yang lebih jelas, apapun yang diucapkan oleh baginda Nabi adalah tuntunan wahyu Al-Quranul Karim. Nah, ini dalil yang menunjukkan bahawa Allah membersihkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam rohaniah dan jasmaniahnya, dan membersihkan dia daripada kebatilan apapun. Nah, kalau sudah begitu, kenapa kita mau mendustakan? Kenapa kita mau membantah? Gitu kan? Sepatutnya kita ikut, kerana kita juga dalam usaha untuk membersihkan. Gitu kan? Kita mau membersihkan rohaniah dan jasmaniah kita. Gitu kan? Kita mau membuang seluruh kebatilan yang mungkin ada di dalam diri kita. Nah, kita kalau mau bersih, perlu ikut orang yang bersih. Nah, itu fahamannya. Kita kalau mau bersih, perlu ikut orang yang bersih. Kalau mau baik, perlu ikut orang yang baik. Betul kan? Nah, begitu. Mana mungkin kita mau lari daripada busuk tai, tapi terjun dalam tong tai. Boleh faham tak? Nah, begitu Pak. Kita mau lari daripada busuk tai, nah kita kena tinggalkan tong tai. Jangan cuba-cuba mengambil tong tai. Ini kau berkawan dengan orang yang bawa tong tai, lepas tu kau mau lari daripada busuk tai, mau buat macam mana? Kau pakai minyak wangi 1 lori pun tetap busuk tai. Faham tak? Faham? Nah begitu Pak. Jelas tak? Tahu kau jelas kan? Nah, jangan tahu. Tahu dia bawa tai, jangan. Ini orang bawa tai kau mau ikut-ikut saja. Komek bawa tai sudah. Bukan zakat bawa tai, buat tai lagi, Pak. Mengumpat komik ni. Kau berhak Pak mengumpat dia. Kerana dia membawa perkara yang salah. Ada berita baru tapi aku tidak mau share dengan kamu orang. Aku mau tunggu dulu sahih berita itu. Kalau sahih baru kita cerita. Masya Allah. Kamu pergi-pergi Pak, jangan buat taik Pak kan. Ini buat taik untuk Walid pula. Kamu orang kena taik sama Pak. Okey.
Nah, fahamkah tadi? Nah, jangan membantah Nabi. Karena Nabi adalah orang yang dibersihkan oleh Allah rohaniah dan jasmaniah. Dan orang yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang Allah Subhanahu wa taala jauhkan daripada kebatilan apapun. Nah, itu yang penting itu. Nah, kebatilan apapun tidak ada padanya. Nah, di situ gambaran manusia yang suci bersih, gitu kan? Jadi kita ikut dia. Dalam kita punya dasar pun Allah, agama. Nah, agama itu terkait dengan Nabi. Nah, Nabi itu wasilah bagimu. Nah, kita perlu ikut wasilah itu. Dia akan menghubungkan kita dengan Allah SWT. Karena Allah membersihkan dia. Kan? Karena Allah menjadikan dia Rasul. Dan memberikan dia keupayaan syafaat kepada kita umat. Nah, sebab itu kita jangan terpisah dengan baginda Nabi SAW. Jangan. Doa kah, khususnya doa kita diajar begitu, Bang. Buka dengan selawat, tutup pun dengan selawat. Betul kan? Nah, supaya kita tidak terpisah dengan baginda Nabi. Nah, sisi lain, jangan tinggal selawat kepada baginda Nabi SAW. Nah, begitu. Jelas kan? Allah, ya Allah. Dengan lain perkataan, kata mursyid kita. Dengan lain perkataan, firman ini bermaksud, yang kita baca tadi, maksudnya apa sahaja yang dibawanya kepada kamu adalah dari aku, kata Allah. Apa saja yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad SAW adalah dari aku. Aku ai Allah di situ. Jadi Allah mau kasih tahu kita, apa saja yang dibawa oleh baginda Muhammad SAW adalah dari aku ai Allah. Dan bukan dari dirinya ai Muhammad bin Abdullah itu atau hawa nafsunya, bukan. Oleh itu ikutlah dia. Nah, sesiapa yang taat kepada Rasul, maka dia taat kepada Allah. Sesiapa yang bermaksiat kepada Rasul, maka dia bermaksiat kepada Allah. Nah, dasar itu ada di dalam usuluddin. Tidak ada taat kepada Rasul, tidak ada taat kepada Allah, melainkan perlu taat kepada Rasul. Tidak ada taat kepada Rasul, melainkan kita akan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Percanggahan dengan salah satunya berarti bercanggah dengan kedua-duanya. Nah, itu menjadi kaidah dalam usuluddin. Pentingnya di sana. Allah, ya Allah. Firman Tuhan lagi, baca sudah tadi. Pada hari ketika tiap-tiap diri mendapati segala kebajikan dihadapkan, yakni kehadapannya. Begitu juga kejahatan yang telah dikerjakannya pun dihadapkan ke hadapannya. Ia ingin kalau kiranya antara ia dengan hari itu ada masa yang jauh. Maksudnya apa? Nah, di depan Allah di hari akhirat nanti kita dihadapkan dengan kebajikan kita dan kita dihadapkan dengan kejahatan yang telah kita lakukan. Dihadapkan artinya diberikan kepada kita. Nah, masing-masing kita tengok. Ayat ini ada lagi ayat lain yang bilang jelas, lebih jelas. Fa amma man utiya kitabahu biyamini. Utiya kitabahu, diberikan kitab catatan amalnya. Nah, di sana kita akan lihat masing-masing, kita akan lihat catatan amalan kita. Banyak kebajikannya kah atau banyak keburukannya? Nah, apabila kita melihat kitab catatan amal kita, baik kebajikan maupun keburukan, ia ingin kalau kiranya antara ia dengan hari itu ada masa yang jauh. Baru dia teringin, datang keinginan. Kalau tidak kiamat, kalau tidak berlaku kiamat, kalaulah ada lagi dunia, kalaulah ada lagi masa yang panjang untuk buat ibadah begini. Menurut ulama tafsir, baik orang yang menerima kebajikan maupun orang yang menerima keburukan. Yang keburukan pun dia mau jika ada lagi masa yang panjang, yang jauh. Jauh di situ maknanya panjang. Ada lagi masa yang panjang sebelum perhitungan. Manakala yang itu tadi yang kebajikan, yang kejahatan pun demikian juga. Dia juga merasakan jika kalau ada hari ataupun masa yang panjang
supaya dia boleh melakukan amal ibadah dan membatalkan ataupun bertaubat untuk menghapuskan dosa-dosa. Demikian bilang ulama tafsir. Yang dapat kebajikan pun menginginkan masa yang panjang. Apabila dia lihat kebajikannya, lihat yang lain masih banyak daripada dia misalnya, dia pun inginkan. Manakala yang buat jahat pun, kejahatan pun, dia pun inginkan masa yang panjang untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah memperingatkan kamu terhadap diri, yakni seksanya. Sedangkan Allah sudah memperingatkan kita terhadap diri kita dan seksanya. Diri kita, diri ai di sana bilang seksanya, yakni seksanya. Allah sudah memperingatkan kita banyak tempat di dalam Al-Quran tentang seksanya. Dan ayat-ayat itu kita sebut sebagai ayat-ayat apa? Ayat-ayat tazkirah. Kamu orang mau jawab macam lapar nasi saja. Kamu orang saja kalau lapar nasi. Aku pun lapar juga, boh. Lapar, Jul? Lapar? Belum? Wah, Jul belum lapar lagi, boh. Dia mau mengaji terus saja. Kamu orang ni. Dan Allah sangat penyayang kepada hamba-hambanya. Allah sangat penyayang kepada hamba-hambanya. Kenapa tadi kita diberikan tazkirah, diberikan ayat peringatan, kemudian di ujungnya dan Allah sangat penyayang kepada hamba-hambanya. Nah, para ulama tafsir bilang, kerana Allah sayanglah, maka Allah terus memperingatkan kita, terus memberi tazkirah kepada kita. Jadi ayat ini berkait apa? Ayat ini berkait dengan apa yang akan berlaku kepada manusia ketika diberikan catatan amal. Kan? Nah itu. Yang berlaku seperti mana kita sebutkan tadi. Yang kebajikan banyak pun masih lagi menyesal, mengharapkan masa yang panjang. Apalagi yang tiada kebajikan, yang penuh kejahatan, lagi-lagi dia menyesal, mengharapkan masa yang panjang untuk bertaubat. Nah, kerana itu Allah ini Maha Pengasih, Maha Penyayang. Sekarang kalau kita mau bertaubat, mau jadi baik dan sebagainya, bermula daripada sekarang. Nah, itu ringkasnya. Oleh itu, jalan kasih itu ialah dengan mematuhi kata-kata dan perbuatan Nabi. Oleh itu, jalan kasih. Kasih yang mana? Itu yang kita bilang tadi. Dan Allah sangat penyayang kepada hamba-hambanya. Nah, itu jalan. Jalan kasih. Aib apa kita mau sebut? Allah penyayang. Jalan kasih. Kasih itu terjemahan ya. Istilah Arabnya adalah rahmah. Rahmat. Nah, kita boleh sebut jalan kasih, rahmat itu ialah dengan mematuhi kata-kata dan perbuatan Nabi. Jadi kalau kita mau rahmat Allah, kalau kita mau kasih sayang Allah, nah kita patuhi kata-kata dan perbuatan Nabi. Nah, di sana ada dua kan? Kata-kata itu satu hal, perbuatan Nabi itu satu hal. Nah, kita belajar sudah. Yang dinamakan sunnah itu apa? Buat sikit Bang Mizi. Kau mau jawab macam Mizi bukan atong. Percakapan, perbuatan, aksan, takrir, sunnah sahabat. Terkait dengan Nabi. Terkait dengan Nabi. Belajar sudah semua kan? Ada di antara kamu orang yang belum belajar kah? Nah, belajar sudah. Fas, belajar sudah kah Fas? Nah, aku tanya belajarkah? Sudah. Nah, kalau belum bilang belum, Mbak. Sudah. Jadi kau ingatkah? Kantui lagi. Semua kantui saja kau Fas. Kau jangan pulang sehingga kau alim. Faham tak? Jangan pulang sehingga kau alim. Tapi kau memang tidak pulang kan? Mau jadi menantu kami kan? Bukankah? Oh, tidak mau sudah?
Okey. Oleh itu jalan kasih itu ialah dengan mematuhi kata-kata dan perbuatan Nabi. Nah, Walid bilang tadi kata itu lain, perbuatan itu lain. Nah, tadi kamu orang dasarnya Walid ajar sudah, yang dimaksudkan dengan sunnah itu termasuk kata, perbuatan, takrir dan sebagainya. Nah, kita lihat dari dua sudut saja kerana datang di sini dua saja. Kata-kata, nah itu bilang hadis yang kita baca, kitab ini, kitab itu, kitab mana-mana kitab yang ada hadis baginda Nabi SAW. Adapun perbuatan, nah apa saja yang dilakukan kemudian diriwayatkan. Contoh, baginda Nabi pakai serban, nah ada riwayatnya. Jangan baginda Nabi baca doa, nah ada riwayatnya. Baginda Nabi buat itu, buat ini, makan itu, makan ini, sembang begitu, sembang begini, berurusan begitu. Semuanya ada periwayatannya terkait dengan perbuatan. Nah, itu yang kita perlu ikut. Nah, kami perempuan perlu, ya, perempuan pun perlu ikut perbuatan baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Yang menyalahi perbuatan baginda Nabi, nah jangan diikut. Begitu. Jadi baginda Nabi tidak pakai lipstik, Walid. Macam mana? Kau pun jangan pakai lipstik, Wak. Kecuali untuk suamimu. Begitu kan? Nah, ini kau keluar saja merah sana biru macam lotong. Ha? Dah Nabi tak pakai lipstik lah masa Nabi laki-laki. Kan? Jadi janganlah pakai lipstik. Jadi nak pakai boleh tak? Boleh. Masa dengan suami pakailah. Lipstik ni bukan benda baru. Dalam kajian mengatakan masyarakat tamadun, masyarakat dunia daripada dulu sampai sekarang ni ada benda hak nama dia lipstik ni. Cuma lah ni yang panggil lipstik. Dulu mungkin dia ambil color-color boh tu ya, nak pergi merah, nak pergi apa. Tu je. Kan faham tak je dia? Tu. Tapi Nabi tak pakai. Saya kata Nabi pakai lipstik pula. Dah Nabi tahu. Tak ada. Nah. Okey. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Nah, Nabi berpesan, berusaha itu adalah jalan. Berusaha. Nah, yang kita bilang dalam ilmu tasawuf, konsep tasawuf ini adalah bermujahadah. Itu bermujahadah itu adalah jalan Nabi. Jadi kita pun perlu bermujahadah. Gitu. Dan tawakal kepada Allah itu adalah hal, yakni keadaan. Nah, Nabi berpesan begitu. Jadi kita ambil pengajarannya, berusaha, bersungguh-sungguh. Nah, itu sunnah baginda Nabi SAW. Kemudian tawakal kepada Allah itu hal. Nah, itu termasuk di dalam tarikat yang telah kita sebutkan, ruhaniyah dan jasmaniyah. Jelas kan? Jadi bagaimana tawakal baginda Nabi? Nah, begitu juga kita mau tawakal. Jadi bagaimana berjihadnya, bersungguh-sungguhnya Nabi, nah kita pun mau bersungguh-sungguh begitu juga maksudnya. Jelas? Nah, mudah-mudahan menjadi pelajaran kepada kita. Nanti kita sambung oleh yang demikian. Karena kata musannif, Allah. Nah, sekarang boleh baca banyak-banyak sudah. InsyaAllah. Ini sekarang ni, ini 2 muka kan. Nanti jadi 4 muka, 5 muka sekali kita baca. Tak perlu Walid urai panjang-panjang. Alim sudah. Nah, ada soalan kah? Tiada cepat lapar nasi ni. Hari ni lapar nasi, betul-betul lapar. Tiada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadikas salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna 'ala zikrika wa syukrika wa husna 'ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum aqimis shalah. Astaghfirullah.